En 1975, si colocabas la aguja sobre cualquier emisora de rock, ibas a escuchar algo extraño. Un género partiéndose en 1000 pedazos al mismo tiempo y sonando aún así más vivo que nunca. En un mismo dial convivían el hard rock más sucio, la ópera disfrazada de rock, el folk soleado de California, el blues británico y el progresivo más ambicioso. Estilos que parecían enemigos, saliendo uno detrás de otro sin pedirle permiso a nadie. Era el sonido de un género que de pronto había perdido el miedo a todo. Hoy en Rock en Vinilo no venimos a contarte cuáles vendieron más. Venimos por las 10 canciones de 1975 que el tiempo no ha logrado desgastar. Las que entraron a la radio aquel año y jamás encontraron la salida. 10. Sister Golden Hair, América. Empezamos con una trampa, porque Sister Golden Hair suena a una tarde de domingo, cálida y sin preocupaciones. Pero por debajo de esa melodía soleada late algo mucho menos tranquilo. La letra no habla de amor pleno, habla de duda, de alguien que quiere a la otra persona pero le tiene pánico al compromiso, que no sabe si quedarse o salir corriendo. Esa contradicción tan humana es lo que la separa de cualquier balada bonita y olvidable. Detrás del tema estaba Jerry Beckley, que la escribió con la sombra de Jackson Browne rondándole la cabeza. Ese estilo conversacional de hablarte casi al oído en lugar de cantarte a gritos se siente desde el primer compás. Y hay una firma de lujo en el sonido. La producción de George Martin, el mismo hombre que había moldeado a los Beatles. Su mano le dio a América esa limpieza tersa, perfecta para la radio FM de aquellos años. Una canción que parece ligera y que, escuchada con atención, resulta ser una de las más honestas del año. La aguja ya está puesta. Solo faltas tú. Suscríbete al canal ahora mismo para no perderte más contenido de rock. Continuemos. 9. Feel Like Making Love, Bad Company. Bad Company cargaba con un peso enorme antes de tocar una sola nota. Sus integrantes venían de bandas mayúsculas: Free, Mott the Hoople, King Crimson. Todo el mundo esperaba que fueran o un fenómeno o un fracaso. No había término medio. Y entonces llegó esta canción a callar las dudas. Lo que la volvió inolvidable fue su arquitectura, porque parece 2 canciones cosidas en una. Arranca suave, casi íntima, con la guitarra y la voz tomándose su tiempo. Y de pronto, sin aviso, todo se abre. Las guitarras se hacen pesadas, la batería golpea con fuerza y el tema explota sin perder jamás el control. Ese contraste se convirtió en la marca de la casa. En el centro de todo, Paul Rogers. Mientras media industria peleaba por cantar más fuerte y más teatral, él hacía lo contrario. Calma, control. Una confianza que no necesitaba gritar para imponerse. Esa elegancia fue la que terminó de sellar la canción. Y de paso, dejó algo muy claro. Bad Company no era un truco de marketing armado con estrellas prestadas de otras bandas. Era un grupo de verdad, con personalidad propia y con himnos capaces de sostenerse solos. 8. Love Hurts, Nazareth. Aquí va un dato que sorprende a mucha gente. Love Hurts no la escribió Nazareth. Existía desde mucho antes. La habían grabado los Everly Brothers. La había tocado Roy Orbison. Llevaba años circulando como una balada dulce y elegante. Lo que hizo Nazareth fue otra cosa. No la versionaron, la hirieron. Porque cuando Dan McCafferty se puso a cantarla, no salió delicada ni romántica. Salió áspera, cansada, vaciada por dentro. Se escuchaba el desgaste en su garganta, y justo eso volvía la canción dolorosamente creíble. No sonaba a actuación, sonaba a herida abierta. El golpe maestro fue el contraste. Nazareth era una banda de hard rock, de guitarras feroces. Que de pronto soltaran un tema lento y vulnerable descolocó a todos, pero ni siquiera ahí se ablandaron del todo.
bajo la balada seguía latiendo el peso de una banda dura. Y en plena era de canciones gigantes peleándose por la radio, Nazareth destacó haciendo justo lo contrario a todos. En lugar de subir el volumen, lo bajó. Esa apuesta arriesgada terminó regalándoles uno de los mayores éxitos de toda su carrera, muy lejos de su Escocia natal. Una banda pesada cantándole al desamor sin maquillaje. Eso casi nadie lo había hecho así. 7. Sweet Emotion, Aerosmith. Hay canciones que te atrapan antes de empezar. Esta es una de ellas. Esa línea de bajo hipnótica, ese efecto de guitarra que casi parece hablar, cortesía del talkbox de Joe Perry, y el oyente ya sabe que se viene algo distinto, más lento, más sucio, más peligroso. En 1975, eso destacaba de inmediato en la radio. Aerosmith todavía era una banda en construcción, dura de carretera, pero aún sin el trono. Sweet Emotion fue una de las piezas que los empujó del montón a convertirse en una fuerza real en Estados Unidos. Y, curiosamente, todo nació de un detalle pequeño. Esa línea de bajo hipnótica que abre el tema, obra de Tom Hamilton, había estado dando vueltas sin encontrar su lugar. Cuando por fin la pusieron al frente de la canción, se transformó en una de las aperturas más reconocibles de todo el rock norteamericano. Y hay un secreto incómodo en su origen. Parte de la actitud de la letra de Steven Tyler nació de las tensiones internas de la propia banda, de roces personales que hervían en ese momento. Eso se siente en cada segundo. No suena pulida ni amable. Suena suelta, confiada, con una pizca de amenaza. Y esa verdad incómoda fue justo lo que la hizo conectar. 6. Lying Eyes, Eagles. Lying Eyes no parece una canción, parece un cortometraje, y esa fue su gran jugada. Don Henley y Glenn Frey la armaron según se cuenta, observando los bares de Los Ángeles, mirando parejas, conversaciones, gente que intentaba vivir una vida glamorosa, mientras por dentro se desmoronaba en silencio. De ahí salió la historia. Una mujer atrapada en un matrimonio infeliz, buscando afecto en otro lado, descubriendo poco a poco que esa salida también estaba vacía desde el principio. No es un romance, es un retrato. Y aquí está lo brillante. La melodía suena suave, cálida, relajada, pero debajo de esa calma late una historia triste de soledad y distancia. Ese equilibrio entre lo dulce y lo amargo fue algo que los Eagles dominaban como casi nadie. Al mismo tiempo estaban puliendo el country rock hasta volverlo enorme y sofisticado. No por nada la canción terminó llevándose un Grammy. Suena a adultos de verdad lidiando con problemas de verdad. Por eso envejeció tan bien. 5. Rhiannon, Fleetwood Mac. En 1975, medio planeta escuchó por primera vez la voz de Stevie Nicks, y Rhiannon sonaba a otra cosa. No era ruidosa ni agresiva. Avanzaba lenta, misteriosa, casi como un hechizo. La historia detrás del nombre es pura magia accidental. Stevie encontró la palabra Rhiannon en una novela, sin tener idea de que estaba ligada a la mitología galesa. Solo le pareció un nombre poderoso y extraño, y empezó a construir la canción alrededor de esa sensación. La canción llegó en el momento exacto. Fleetwood Mac existía desde hacía años, pero la entrada de Stevie Nicks y Lindsey Buckingham le cambió la piel por completo. De pronto sonaban más emocionales, más melódicos, mucho más grandes en la radio. Y cuando Rhiannon empezó a tocarse en vivo, Stevie se volvió imposible de ignorar. La ropa oscura, los giros sobre el escenario, esa voz envolvente, le dio a la banda una identidad nueva y la convirtió a ella en uno de los rostros que definirían el rock de la década. Con el tiempo, la canción se rodeó de una leyenda casi sobrenatural, la de la bruja galesa. La alimentaba la forma en que Stevie la interpretaba noche tras noche, cada vez más entregada, más intensa, como si el personaje se apoderara de ella sobre el escenario hasta dejarla agotada. 4. Wish You Were Here, Pink Floyd.
Esta canción es en el fondo una carta de despedida a un amigo que ya no estaba, aunque siguiera vivo. Ese amigo era Syd Barrett, uno de los fundadores de Pink Floyd. Para 1975, Barrett vivía perdido, muy lejos del grupo que él mismo había ayudado a crear. Y durante las sesiones de grabación pasó algo escalofriante. Syd apareció en el estudio. El problema es que varios apenas lo reconocieron. Había cambiado tanto que el momento, según se cuenta, golpeó a toda la banda por dentro. Cuando sabes eso, la canción se transforma. Hasta el inicio fue diseñado para sonar lejano, como música que escuchas a través de una vieja radio antes de que la guitarra entre con claridad. Esa pequeña decisión siembra la sensación de distancia que recorre todo el tema. Y luego está la guitarra de David Gilmour. La introducción es sencillísima, apenas unas notas, pero a millones de personas les bastó para reconocerla al instante. Nunca se esfuerza de más. Suena callada, honesta, conteniéndose, y por eso sigue tocando el nervio 50 años después. 3. Born to Run, Bruce Springsteen. Cuando Bruce Springsteen empezó esta canción, cargaba el peso de una sentencia. Sus 2 primeros vinilos habían ganado respeto pero no dinero, y dentro del sello ya dudaban de que llegara alguna vez al gran público. Él lo sabía, y se obsesionó. Pasó meses reescribiendo, regrabando, reconstruyendo cada rincón del tema. Quería algo más grande que todo lo que había hecho. Él mismo lo dijo, buscaba la canción de rock más enorme posible, y se entregó a esa búsqueda hasta el agotamiento, toma tras toma, capa tras capa, persiguiendo un sonido que escuchaba dentro de la cabeza, pero que no terminaba de aparecer en la cinta. Estaba convencido de que en ese tema se jugaba su última oportunidad, y no exageraba. Para él era exactamente eso, y se oye en cada segundo. La producción bebía del célebre muro de sonido de Phil Spector, donde decenas de instrumentos se funden en una sola masa abrumadora. Guitarras, piano, batería y saxofón, empujando todos a la vez hacia adelante, como un tren sin frenos. Ahí entra Clarence Clemons, cuyo saxofón se volvió uno de los corazones emocionales del tema, esa sensación de libertad y de fuga que todavía hoy define a Springsteen. Y la letra hablaba de algo que millones de jóvenes sentían en la piel, las ganas de escapar, de dejar atrás el pueblo, la rutina, los límites y lanzarse a la carretera a buscar algo más. Esa urgencia fue lo que la hizo estallar. 2. Kashmir, Led Zeppelin. Kashmir hace algo que casi ninguna canción pesada se atreve a hacer: ser colosal sin acelerar jamás. La mayoría del rock duro busca arrollarte con velocidad y furia. Esta hace exactamente lo contrario. Avanza lenta, paciente, hipnótica, y aún así cada sección se siente gigantesca. El truco está en la tensión interna. El riff principal es sencillo. Lo que lo vuelve descomunal es cómo la guitarra y la batería de John Bonham se mueven una contra otra, creando un vaivén que no para de crecer sin necesidad de correr. La atmósfera viene también de la letra de Robert Plant, inspirada por viajes a través de regiones desérticas de Marruecos. La ironía es deliciosa. La canción no se escribió en Cachemira en absoluto. Plant solo quería atrapar esa sensación de distancia infinita, de paisaje sin fin. Y vaya, si lo logró. Led Zeppelin sumó arreglos orquestales e influencias de Medio Oriente, y eso la volvió distinta a todo lo que sonaba entonces. Y a pesar de su duración y de su ambición desbordada, nunca se siente larga. Te arrastra, te hipnotiza, te lleva por ese desierto que describe sin que notes cuánto tiempo ha pasado. El propio Jimmy Page la considera una de las mayores cumbres de toda la banda, no solo ruidosa, no solo dura, algo mucho más grande. 1. Bohemian Rhapsody, Queen. Y llegamos a la número 1, la canción que según todas las reglas de 1975 jamás debió funcionar. Pasaba de los 5 minutos.
No tenía un estribillo normal. Cambiaba de estilo sin parar. Un momento era balada al piano, después ópera pura, después hard rock, después otra cosa imposible de nombrar. Sobre el papel, era el suicidio comercial perfecto, pero Freddie Mercury creía en ella con todo. Llevaba años, según se cuenta, dándole forma a partes de la idea antes de grabarla. Y cuando Queen entró al estudio, la cosa se volvió monumental. Solo la sección operística exigió montañas de voces superpuestas de Mercury, Brian May y Roger Taylor. Capa sobre capa una y otra vez, hasta que la cinta empezó a desgastarse de tanto uso. Nadie había hecho algo así en el rock. El sello entró en pánico. Decían que era demasiado larga y demasiado rara para triunfar. Se equivocaron de manera histórica. Cuando el público por fin la escuchó, la reacción fue inmediata. Nunca habían vivido una canción construida de ese modo. Y había un detalle más. Freddie nunca explicó del todo qué significaba la letra. Ese misterio se volvió parte del encanto. Cada quien tenía su propia interpretación. Llegó al número 1 en el Reino Unido y se quedó ahí semana tras semana. Y al hacerlo, redefinió lo que una sola canción podía atreverse a hacer. Después de Bohemian Rhapsody, las reglas de lo que cabía en un sencillo de rock ya nunca volvieron a ser las mismas. Lo que empezó como un experimento de estudio terminó volviendo a Queen una banda colosal. Por eso, para nosotros, es la cima de 1975. 10 canciones, un solo año. Y ni una se parece a la otra. Una nació de la rabia interna de una banda. Otra de un nombre encontrado por azar en una novela. Otra del fantasma de un amigo que apareció sin que nadie lo reconociera. Una más era una balada prestada, herida hasta volverse propia. Eso es lo que 1975 dice, y ninguna lista de ventas puede decir. El rock de ese año no tenía un solo sonido. Tenía 10 al mismo tiempo, tirando cada uno para su lado. Y la radio fue lo bastante valiente para ponerlos todos sobre la misma aguja, sin elegir bando. Medio siglo después, siguen sonando. No porque fueran perfectas, sino porque cada una guardaba una verdad que el tiempo no ha podido gastar. ¿Cuál de estas 10 te puso la piel de gallina la primera vez que la escuchaste? ¿Y dónde estabas en ese momento? ¿Y cuál crees que merecía estar en esta lista y se quedó fuera? Escríbelo en los comentarios. Aquí en Rock en Vinilo seguimos poniendo la aguja donde duele y suena. Hasta la próxima.